Tab tom tuaj dob qos, tib co ceb ceb muag. Lub neej toj siab txom nyem ces niaj hnub ua qos xwb na kwv tij na. Txhob maj tso tseg na, kav tsij ua tiag tiag txhob rawm maj tag kev siab na. Qos zoo heev peb teb chaws na. Leej twg xav ua qos thiab no tuaj na, tshuav av ntau muaj av xauj ua qos tib si. Tuaj na, nyob Nab Kiauj na. Leej twg xav ua qos tuaj na, tab sis mas fab tas zog na. Cov no ces tseem fab npaum no na. Qos ces cog tau ib hlis ces zoo tiag tiag. Tsis dag ntag na, tuaj sim ua thiaj paub tias qos ib hlis zoo npaum cas na. Ua qos zoo npaum no. Qos ces tsuas zoo npaum no. Qos cog tau ib hlis xwb os.